Dewata tulungan dorohaku molo hubereng nati nopani saluhut tang hilap dohot rondur mangkatinat ton hasangaponi marene Tuhan mamujiho Dewata sangat doho marendea Tuhan mamujiho O Dewata sangat doho Molohui kot balgani holongmu marhide Yesus natar silangi anak sasadami odeba. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna ruas ni huriata HKBP Tomang Barat. Huriani tuhata nung asahat hita nuaing tu minggu papituhon dung Trinitatis. Marpungu dohita di perminggu sadarion lahu mamuji dohot pasangapot tuhatai. Saya toktong mata ingot debatasi tulusada ido naung mangalehon patik nai baru dihita ima holongi. Pinuji ma debatasi tulusadai nama notong maka holongi hita di parngoluota. Topik ni minggu ta sadarion manogihon hita asa taulahon patik nai baru ima holong ni roha songon nani dok ni topik ni mingguon holongi do patik nai baru atong naing mamasiha holongan hita songon Kristus Yesus naung jumulo makka holongi hita tapahibul marohatta dohot pikirata laho marsoba tutuhatta maredde mahita siap bukuede nomor 560 sia ayat sada dohot ayat tolu. O Dewata tulungan dorohaku molo hubereng nati nopani saluhut tang hilap dohot rongur maka tidak kon hasangaponi marendea Tuhan mamujiho O Dewata sangat doho marendea Tuhan mamujiho O Dewata sangat doho Olohui ngot balgani holongmu marhite Yesus natar silangi anak sasa dami o Dewataku dilehon ho manobus dolmai marendea Tuhan mamujiho O Dewata sangat doho marendea Tuhan mamujiho O Dewata sangat doho Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon amen
disuruh debata do anakna gabe pardengganan taringot tu dosata. Hamu ale akadongan molosongoni dihaholongi debata hita, ikondoho do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargugo na sohatu dosan, sailehon jala patubu madihami haporsyaon na sitong, tabay mahaporsyaon nami ganupari, asalam togu, lehon madihami holong ni roha na sumarpangaci, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Say uluy mapangiduan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita siya bukwede nomor 20 ayat 2. Nasati nahina tagan sodito pa tano ondope nang natinuduan nisude pelean cupang domuse ni amanai di patulus Yesus Kristus jomai di tobus. Tangihon hamu mapatik ni debata minggu papituhon dung Trinitatis sadarion. Imanatar surat di Matius Biddu 22 ayat 27 sahat rodi ayat 40. Songonon madidok disi. Jadi didok Yesus ma. Siha holongan mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, dohot sian nasa roham. Ido patik raya jala parjolo. Alaidus do arganina padua honon. Siha holonganmu do donganmu do sedirim. Patik na dua odo makakam nasa patik dohot hatani panurirang. Songoni masahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Marede mahita siya bukwede nomor 177 ayat sada dohot ayat 4. Dada taratahon aholongi rohani Tuhan tadi pardosai marsak dorohana mina jolmai nasolo utuki hatanai. Ohamu pardosa saitan dai mai lehon di mana rohamu nabi hidup panghidoan di Tuhan kai
sai tokso ng Panginoon ay. Tatopoti madosata tuadopan ni debata, martangi ang mahita. Ali Tuhan debata, maulia tema dipadonganion dohot pangaramotionmu, na mabuak kami sahat tutikyon. Nung bolas behami patu papar minggu di bagas jorom na badiyay. Alay di debaruas ni Huriam, toktong dope ikom marminggu di bagas. Ali Tuhan debata, asi maroham. Asa tujuluanon, buy sude marpungu di parsaoran na badia di bagas joromi. Ali Tuhan debata, nang penaung masuk hami, tu tatanan ningulu na ibaruon, kudang do hamaolon huadopi hami. Hamaolon di bohal ningulu si ganupari, hamaolon ala naswadong karejo, hamaolon ala say martabatabba dope bilangan ni akka na marsahit, dohot ragam ni akka hamaolon na asing. Alani Tuhan, say lampatu gumahami, asa marsiha holongan, unang paluas hami holan makarikot to diri nami sadiri, alay naing manian lam tubuh roha na marsiha holongan, dohot na marsiurupan. Ale Tuhan debata, asi maroham, asa tarpatu pahami maulahon haholongani. Ali Tuhan debata, nung ngadilehon ho di hami patik na ibaru, ima naing marsiha holongan hami, songon ho na makaholongi hami. Alay Tuhan, jujud do hami dang makaholongi dongan nami, songon naong pinatupam di hami. Sebalikna, nung ngalam godang sian hami, naholan makarikot to diri na sadiri, masih haratan jala masih hosoman. Alani hamaolon, dang buy beha hidahami holong naong pinatupam di hami. Dang huholongi hami dongan nami dusod diri nami, gariada tahe say naing dolomo nami na saut. Tung behama taddaon ni halak hami sisianmu, mulo sumasi haholongan hami. Alani Tuhan, rodo hami tuadopanmu, mangido asini roham. Sepatu pamadihami rohana marsiha holongan, asa tardok hami sisianmu. Ale Tuhan debata, asi maroham, asa tarpatu pahami mangulahon haholongoni. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para si rohana sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do sa dohot pangalawsyon nami na godangi. Tatap mahami marhite asini roham, jala sesa madosa nami sa luhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Roh tu Yesus onalo jana mangeui lam lubang noni lapung na rohani. Apun say ni dosa ngoluan ni salut dilehon Yesus tuami. Tangihon hamuma baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Musat pe akadolok jala humuttal akarobean, alay anggo parasi ni rohakku na sotu pamucat sian ho. Jala padan ni hadamiokku na sotu pahumordit, ninna Jehovah siasiho. Hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Arede mahita sian bukwede nomor 443 ayat sada.
Tuhan Yesus nampunaan sombong damena biar hulau tari pargogo molunai nasa dosaku nauksai doi tabari tahon holong naik Dia Tuhan tu dosoni tuk manupahi terlobida sasada Yesus pinujima. Hatani debata turpuk epistel di minggu papituhon dung Trinitatis sadarion tarsurat di tolu Musa biddu 10 sia ayat sia sahat rodi ayat 10 alu. Molo digotil hamu parbue ni tanomuna dan jadi sudah gotilommu duru ni haumamu jaladang jadi joputom muna namar pisik-pisik di panabian muna. Parbue ni hau anggurmu pe dan sudah gotilonmu jala unang pola papungu-pungu parbue namar pisik-pisik di porla anggurmu ikon pasobomu doi dihalak na pugos dohot dihalak dagang ay ahu do Jahoba debatamune dang jadi hamu manako jaladang jadi hamu margabus jalang jadi hamu masih pautotoan jaladang jadi hamu manolon na tutu marhite-hite goarhu asa unang marlea bahenomu goar ni debatam ay ahu do Jahoba dang jadi rupaomu donganmu manang doboonmu ugasanna jaladang jadi pogoonmu upani halak pangula pola sahat rodi manugot dang jadi buraanmu halak na nengel jaladang jadi bahenomu partutuhan di jolo ni halak na mapitung ikon habiaranmu do debatamu ay ahu do Jahoba dang jadi papelonmu uhum di paruhuman dang jadi hamu marnida nida bohi palea halak na pogos pasangap halak na sangap ikon marhite sian hati goran uhumanmu dongammu dang jadi ho mangalap manaruhon hatam namak kata dongamu sabangso jaladang jadi ho hehe manindangi dopak mudar ni dongamu ay ahu do Jahoba dang jadi ho somammu dongamu di bagasan roham alai ikom marsipaingot ho tu dongamu asa unang manean dosa ho alani ibana dang jadi balosonommu na jahat jaladang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom ikon haholongamu dongamu jolma songon dirim ay ahu do Jahoba ima sahatna martua maakana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin maredde hita sia bukwede nomor 460 ayat sada dohot ayat 3 Alani Tuhan Yesus parindenean asih totong rohana nak pepardosaan ibana na padomu audot debata mudar na diusehon di dolog Golgata alani Tuhan Yesus marono polopang ibana ramahutot mana kudiaulah ibana dopatogu pasada roha
dongaki. Tahatidakon ma haporsiautai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpaja do ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dung ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahun tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi Parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot dagang ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Maredehita siya bukwede nomor 640 ayat 1 dohot ayat 2. Haholongon siyang bijak asli rohana hoti tupali asini roha sai dongoti rohaki Jesus nago kasih roha dohota holongoni ban malua ban martua aminata hutani. Lehoto di holongon tu parohana bojo baga-baga adameon sahat bantu hamion Jesus Alpha nang Omega bonani haporseang sai padama akadosa sai pahamion. Martangyang mahita. Dameni debata na sumurung siya saluhu na roha, ima na mga ramot yak kate-ate doho pikiran mo nabi, di bagasan Jesus Kristus tuhatay. Amen. Hurian na hinaulongan ni Tuhata Jesus Kristus, tatangihom mahatan ni debata turbo jamita di minggu sadarion, minggu papituhon dung Trinitatis. Dienet sian Evangelium Johannes bidu 10 ayat 31 saha rodi ayat 35. Johannes 10 ayat 31 saha rodi 35. Songonom mahatan ni Tuhata takasma tapai hutihut. Jadi dung lahorua ribana didok Yesus ma. Namar sangap manuaeng anak ni jolmai. Jalamar sangap debata di bagasan ibana. Molo marsangap debata di bagasan ibana. Pasangapon ni debata ma ibana di bagasan dirina. Jala tibuma pasangapon na ibana. Hamua ka anaha sangobas nari na maaw rap dohot tamu. Lulamu na maaw. Alay songon naung hudok tuha ka Yahudi, daktar bahek kamu rotu sitopotoki, laosido hudok nuaik tuhamu. Pati nai baru mahuleo tuhamu, naeng mamasi haholongak kamu, songon holong ni rohakku dihamu,
naeng masongoni dohot tamu masih haholongan. Apalah sianom mata daun ni halak saluhukna hamu seseaku, mulo masih haholongak kamu, ima sahana. Huriana hinalongan itu hatta Yesus Kristus, sudedu hita jolma, marna punahon, tada identitas tak. Contohnya rupani sudedu hita adong guarta. Jadi guartai gabe identitas na melekak mai di bagasa dirita rode salelengi-lelenga. Adong do misalla jabatatta. Jabatat taipe boidui gabe identitas na melekat di hita di panadaun ni halak. Doh godang do bak identitas tanah asing, termasuk go misal ni cara tamak katai, cara tamardalan, karakter tasigano pari bui ditong nanggabe identitas na pamurahok kita di tada halak. Jadi identitas tai sasetong na laho pamurahok kalak dui manadahita. Jadi mulu hola ditaringoti rupani guarta ngetor di boto halak ngater bayang di pikiranna ise hita songo dia hita di tonga-tonga ningulutta. Halak Kriste pek kamanginang adong do identitasna nasasitong na ikon melekati di bagasad diri ni halak Kristen saliling ninguluna. Identitas tai ima holong kasih. Terberita do halak Kristen di holongi roha. Ala memang hira di sudido hatane debatana tafsurat di Bibeli manaringoti taringot tu holong. Tarlumobi ma Tuhan Yesus Kristus na mengejar holongi di tonga-tonga ni pakkobasonna songoni nang doh di tonana tu hita tuak kasisianna. Asa sasitong na holong ni roha kasih, gabe identitas, gabe jati diri, gabe tanda pengenal na melekak doi di bagasa diri ni halak Kristen, saha rodi sadarion. Huriana hinalongan itu hatta Yesus Kristus, oddo nanek pasahaton ni hatani debatatu hita, na di pasada, dirangkum di bagasa topik ni minggu tasadarion holongido patik ne baru kasih sebagai perintah baru hiaji nahajaha hiarin na di patupa sada survei di Amerika dia do topik na paling populer na dibahas jolma di bagasa masyarakat topik apakah yang paling sering dibicarakan, paling banyak dibahas orang di dalam masyarakat. Jadi ukurannya di Ben Nasida, ima judul ni buku na terbit. Judul ni buku taringok tuaha do na gumodang terbit di tonga-tonga ni Portibion. Ternyata alusna ima judul buku nama naringoti taringok tu holong. Jadi judul buku yang paling banyak di Portibion, Ninna, mengikut survei adalah judul yang membahas tentang kasih. Jadi holongon memang gabe topik nama saya penting do nang ditongani masyarakat. Songoni do nang ditonga-tongani huria pe. Tung macai dari dia do tema taringot tu pembahasan holongi rohaon nama cegodang di huriata. Mulut tabereng rupanya perayaan godang do nama bet tema ni perayaan ni taringot tu holongi roha pesta-pesta. Songoni do nang diakka jamita pe juk di taringot tu holong. Molo mabet drama pe misalnya di tonga-tonga ni gereja drama Natal manang drama Paskah juk do tema holong. Songoni dong nangakai det tape. Dia det taipe godangado nama naringoti holong. Molo adok pe akka seminar ceramah termasuk doh di penelaahan Alkitab manang PA, PHD
Na jutad do tataringoti, taringot tu holongi rohaon. Jadi di tonga-tonga ni masyarakat, na gudang dibahas ima taringot tu holongi roha, di huria pe, na gumudak tataringoti ima taringot tu holongi roha. Suku-sukunna, buasa molo holongi roha itu hape gabe tema utama. Inti ni pakkatayon na gumudang di tonga-tonga ni masyarakat, soni nang di tonga-tonga ni huria, buasa sa jupak tarope di tonga-tonga ni portibion. Dakolat di portibion, alay dohot donang di tonga-tonga ni huria. Na gudang do peak kahagaoron, gudang do peak kaparmusuon, gudang do peak kaperpecahan, penolakan, kebencian, dendam, porang do akan asingi. Mulu jok do tabahas holongi roha, jok tatu si do sudi aha holongi rohaon. Buasa jok masa do peak kanasi songoni di tonga-tonga ni masyarakat, nang di tonga-tonga ni huria. Alusna ala jok do temai, jok do tema taringot tu holongi rohaon, hola sekedar teori tabahas, sekedar wacana, sekedar hanya lip service. Alanido marhite-hite jamita minggu sadario ditogihot debata, ditogihot Tuhan Yesus Kristus sita, asa masih haholongan mahita di bagasan patik na baru. Marilah kita mengasihi dengan cara yang baru. Buasa dohonon na baru. HP tema taringot tu holongi roha ngagudangi dibahas. Mulai sian bonani bibil tahun di Sadamusai, sahak ro di kitab Wahyu, so ni gudang di taringot tu holongi rohaon. Alai puasa di dok Tuhan Yesus di bagasa minggu sadarion, pati nai baru mahuliau Tuhamu, naeng mahamu masih haholongan. Dihana do nai baru. Hamunak kadongan na hinalongan ni Tuhan Yesus Kristus, tohodoi adorak so di pasaha Tuhan Yesus hatanaon, nunga torop halak, nunga jok ditaringot nang di tonga-tonga ni masyarakat, taringot holongon. Alai tarlumobi di padan narubi, patik taringot tu holong songonon do didok. Haholongi ma dongami doso dirim. Angguing ngajok joti dibiki halak. Alai uju didok Tuhan Yesus, patik ne baru mahuleo Tuhamuon, naik kamu masih haholongan. Kita dikehendaki untuk mengasihi dengan cara yang baru, yaitu dengan cara Yesus. Jadi patik nai baru, yang baru dari mengasihi yang dikatakan oleh Yesus di sini adalah mengasihi dengan cara Yesus. Songo dia doharoa mengasihi dengan cara Yesus. Na parjolo taida, cara ni Tuhan Yesus mengasihi, maka holongi ima, naulu ibana maniahod dirina. Dia mau berkorban. Jadi sian ajaran ni Tuhan Yesus diajari dohita molo tahatai holong, molo tahatai kasih, natahatai adalah pengorbanan. Hidupan na saya tadok, dipaham teologi kita, kasih Tuhan itu adalah kasih agape, kasih yang berkorban. Naulu maniahod dirina. Bahkan Tuhan Yesus olo de ibana maniahod dirina saha rodina mate ibana di hau pinarsila. Laosod do jauh-jauh naktuhita kamanginang di minggu sadarion molo didok patit na baro mahu pasat Tuhamu na kamu masih haholongan ikon olo mahita makaholongi dengan cara berkorban. Adong do halak madok buti. Babasa gabi si telu-telu ibe torus. Holan na gabi korban ibe torus. Sian hadiriot taon, sian mudar taon, boido tubuyu, songoni pamikirion. Alai, molo nang mangulu hamu di bagasa patit nebarui, holong nebarui, tidak ada cara lain. Memang, kita harus mengorbankan diri. Aitu hatta Yesus pe, ido na di batu di bana, olo di bana berkorban untuk mengasihi orang lain.
Napaduahon, cara Tuhan Yesus untuk mengasihi adalah dengan memberikan teladan. Dang holat di hata, alai jumulo do ibana mangulah hokolongi, ipiasa ditonahon, tua kasih seanna. Jumulo do ibana mangulah hokolongi, ipiasa ditonahon, tuhita. Macai terbarita dui tindakan di Tuhan Yesus tua kasih seanna, uju nadiburi ibana paknya kasih seannai. Songot tadani holongi rohana dia kasih seanna. Jala macai terbarita do ingot donang di parningotatta, uju tersilak Tuhan Yesus, di do ibana do sian hau penasilangi, marpamuati maroham, dia kadosa nasida. Jadi Tuhan Yesus mengaliat teladan do. Jadi dia bukan hanya seorang guru yang mengajar dengan kata-kata. Alai gumudang kuibana mengajar merhite-hite tiruan, merhite-hite na mangulahon jumulo di tonga-tonga ni na mangulah kolongi. Dakya ibana menuntut. Uju diburi ibana paknya kaseseanna di do ibana songonau naulo mamuri pakmu, naeng mahamu nang olo masih buri apat. Jadi dangi do ibana rupani molo olo au mamuri pakmu, hamu paikono lo mamuri patu, danginna. Jadi dia tidak menuntut, tetapi dia mengajarkan, perbuatlah seperti itu juga kepada orang lain. Dang mengharapon imbalan tu diri sendiri. Odo nama olak kamanginang taulah di tonga-tonga ningulut taon, ala jok dohita, uju taulah ulau kolongi rohai, taharapod do imbalan. Pasahaton di dongat taimanian tuhita songon nata pasahati itu nasida. Alai maralo doi tu patik ne baro na penasahat ne Tuhan Yesus. Molo naing haholongammu dongammu, molo naing ulahonommu do patik ne barui, haholongi madongami alai unang harapon imbalan narotuho. Molo di tonga-tonga ni parngulut tau jok dohita naginwaranna Maka holongi, alai mengharapon holongi roha balik musa tuhita. HMH enak, holong mengalap holong, holongi bana asa dihaholongi yau. Songoni donang pemahamat tadi adat. Hidup ben adong halak pagajang-gajakon. Adat adalah singkatan dari adong diiba, adong tutur. Jadi ikon adong do pasahato tudongat dungi roma ibana manowotiba. Ketika saya memberikan sesuatu kepada orang lain, nahu harapod do ibana ro madapot tonau. Adong do musepat dohat dihita halak batak, sisoli-soli do uhum, sisoli-soli do adat, siada pari do gugu. Artinya molo roa tu pestam, asaroro ho tu pestakku. Molo hu urupi ho, asa urupammu doau. Hirai do pemahamatta, filosofi kehidupan ta marhiti-hiti adat tai. Alai sadario di Tuhan Yesus tak songoni. Angko patek ne baru dihamu, molo nunga dihaholongi dong hodong ami, lupahon. Jangan harapkan itu kembali. Alai tulus ikon pasahatoni. Napatuluhon, cara Tuhan Yesus mengasihi adalah dengan mengampuni. Jadi manalpuhon, siar rohana sudi pabbahenan ni akahalap tiban. Di turpuk tahun, luar biasa do ala adorak so di pasaha ibana, jamitana taringot tu holongi rohaon, mulut aja di turpuk sebelumna, ngadi boto ibana naung dihianati, naung dijeheho si Judas ibana. Alai duk tarjehe ibana songoni, mampu dope Tuhan Yesus mengajar hokolongi roha. Mulut abayak koni naing dihita, baru dihaciti halak kita. Radak piga dope siak kita na mampu, uju di bagasan hahacito ni dope hita, taingok dope takas, apalagi peta alami, pengkhianatani, itur tajarhon, azara kolongi roha. Bamungkirra, justru sebaliknya banota, taringotatta manama jeho kitai, dak kasea isienui, pengkhianat dui. Jala manangisa dong atta makatai,
termasuk mungkin anak kota, keluarga ta, mungkin rato nahonota, dak kasihai, sotung di bajono koto si, minimal dohonota sotung di dongani hoi. Allah Tuhan Yesus laksoni, cara dia mengasihi adalah dengan cara mengampuni. Di boto ibana do nang jehe hono ni si huji nang ni jehe si juda si bana. Di boto ibana do nek tadi konon nyak kasesian na ibana sude, termasuk si Petrus. Alai justru di sidu ibana, uju di boto ibana nek tadi konon nyak kasesian on ibana, di sidu ibana mengajar hokolongi roha. Masih haholongan mahamu, songon holongi rohaku di hamu. Yang Yesus mau sampaikan adalah, saya mengampuni kalian semua. Alani hamupe ikon saling mengampuni. Jadi walaupun dikhianati, disangkal, ditinggal, tetapi dia tetap mengasihi. Songoni donang duk saha ibana dihau penarsilangi, ngahacik di hilala ibana, alai justru di penderitaan nai, di sidu ibana mengampuni. Marpamuati maroham, edang di boto nasida, naniula nasidai. Molo makkatai hita taringok tu holongi roha, memang iko parjulu do hita menjadi orang yang pengampun. Jut do tapi ni dirita kamanginang. Ai dia madah jolma do peiba. Daktaralo do pe sipata sibuk do mudaron. Daktaralo do pe pikiranon. Ai buaro baenon mengampuni. Baru bayano manalpuhon hasalani halak molo acik do peniae. Ketika hati kita ini masih sakit mengingat hal yang tidak baik yang dilakukan kepada saya, mengingat pengkhianatannya do akan asing. Baru bayano kuejol mado piau. Taingok makka manginang patik napi nasahat ni Tuhan Yesus oppe tujol mado di pasahat. Tak tunasing. Justru uju di boto ibana do kelemahat tai, di sidu ibana manogi hok kita asata tiru Tuhan Yesus. Ketika dia memiliki jiwa pengampunan yang besar, hitape sebagai pengikut Kristus ikon jadi pengampun. Kita harus memiliki jiwa besar untuk mengampuni, sekalipun kita merasa sakit. Ido jati dirita, ido identitasta, ido bana do ibana. Sianom matadaon ni halak kamu nasisiaku molo masih haholongak kamu. Taingok ma bahwa orang yang layak disebut sebagai murid Kristus adalah orang yang mau mengampuni. Sianidu hita ditadda halak. Ay mulu suulu hita mengampuni, mulu dangulu hita manalpuho kasalahan ni halak. Ati petagwari dirita Kristen. Sasitongna kita tidak layak menyandang identitas itu. Alanido salat nari, sianido tadaon ni halak saluhu nahamu sisiaku, molo masih haholongak kamu. Unang maadok kita niyan na menanggali identitas tai. Tuk songod dia pejorbu ni pangalahon ni halak tu hita, alai diajari Tuhan Yesus tu hita, salpuhom mai. Jala haholongi may bana di bagasan bulus ni roha. Odo noay nga kamanginang na krisis di tonga-tonga ni Portibion. Krisis tu hita noay di holongi roha. Guda nga kanagaor di tonga-tonga ni masyarakat. Ala adong krisis. Ima krisis holongi roha. Say hudok doya kamanginang di jamitaku. Buasa harwa terjadi krisis. Krisis itu terjadi jika permintaan lebih banyak dari persediaan. Tarsongon ekonomi dui, supply and demand. Molo adok permintaan, adong ma persediaan. Molo godang persediaan, otik permintaan surplus ma. Alai molo gumudang go permintaan sian persediaan, terjadi ma krisis. Odono yang terjadi di tonga-tonga ni masyarakat ta, krisis tu hita di holongi roha, ala sude hita ingin dikasihi, alai dakpo lapiga hita na memproduksi holongi rohai. Kita menjadi penuntut kasih. Dituntut yanak kodo neng haholongan ina toras na ibana.
Alena toras pe dituntut do haholongan ni geleng ibana. Dituntut pamaretta do iko kaholongan ni masyarakat na ibana. Ale pamaret masyarakat pe dituntut do pamaretta iko makaholongi masyarakat na. Dituntut ruas ni huria do haholongan ni parhalado na sida. Ale parhalado pe dituntut do ruasi makaholongi parhalado. Jadi kita semua berlomba menuntut. Alai dak piga hita na parade diri menjadi orang yang memproduksi kasih. Aladido na neng dohonan iturpukta di bagasa sadarion, mula neng mangulu hita di bagasa patit nebarui, berhentilah menjadi penuntut-penuntut kasih. Tetapi marilah kita berlomba, marilah kita semua mencoba diri kita ini menjadi pabrik-pabrik kasih. Nah, memproduksi kasih setiap hari. Sehingga kita tidak pernah kekurangan kasih. Walaupun kita mungkin tidak menerima timbal baliknya dari orang lain, alai uju tahu sehoni itu halak nasing. Jalan merlubah-lubah hita songoni sudah di tengah-tengah ni masyarakat tahun. Di tengah-tengah ni huria. Merlubah mangalian holong. Dan merlubah dihaholongi. Sauk mahita songonai don Tuhan Yesus. Dari dama identitas tai. Tutudu halahon murid ni Kristus. Tutudu halaho sesian ni Tuhan Yesus. Ai di patudu hodo holongi rohana balge. Taingo tak kamanginang dak segampang mengucapkan. Ai do banari wari hita sisean. Disciple molo hata Inggris. Disciple ini adalah akar kata dari disiplin. Jadi orang yang mengasihi ya memang harus berdisiplin. Dan disiplin itu menuntut banyak hal termasuk pengorbanan. Mungkin ra ikon lu jadu hita. Mungkin ra ikon hacit do ayota. Mungkin ra ikon menderita do hita. Alai ido taddani halakna gabe sisian di Kristus. Ido taddani halakna berdisiplin. Ketika dia mau menampa dirinya dengan keras. Ketika dia mau memberikan dirinya, memberikan kemampuannya melebihi yang dia harapkan dan orang lain harapkan. Untuk memberikan yang terbaik untuk orang lain. Margogo mahita di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni keluarga, masih haolongan. Mulu tonga-dong noenga ke keluarga, na tongod di bagasa parukilon. Buido masai, apalagi di tonga-tonga ni krisis noengon, buido masa kaparsalisian na sonitagam di tonga-tonga ni keluarga. Laos soso-soso maon jauh-jauh maon setonga ni huriat tatu hitak kamanginang, tarlumowi secara khusus ruas ni huriat taha KBP Tomang Baraton. Sudah mahita mardenggat-denggan di tongani keluarga tabi. Muladong nuay ngatar namaol narudut iko patoriota, taingok mahatani debata di bagasa sedarion. Unang taharapon dongatay. Unak taharapon ianakotay. Unak taharapon natorastay. Unak taharapon manangisepe makkaholongi hita. Alai barade madirim makkaholongi dongami. Makkaholongi anak komi, makkaholongi amatam, makkaholongi natam, makkaholongi natorasmu. Dungi mardengga-dengga masuk di keluarga tai. Lausianima muse lam mangerbang may dotong-atongani huria, soni nang dotong-atongani masyarakat, martangi yang mahita. Moliate ma di holiamang na mangajar ho kami asa mangulu di bagasa patik na barui imaholongi rohai. Marhiti na ulo hami berkorban, ulo hami gabi perjulu na mangulahon, holongi rohai, ulo hami nang tong masisesar dosa, mengampuni. Ikon songon Tuhan Yesus na makaholongi pertiwion, na makaholongi hami, na makaholongi kasisiam. Songon ido dia pangidoho hami, mangulaho kolongi rohai. Dada beholan wacana, dada beholat teori. Alaiko betul-betul mengulu di bagasani hami. Dang haraponon nami halak, jumulo makaholongi hami. Dang gabe sisuli-suli be adat holongi rohai. Alai ikonulu hami gabe halak na memproduksi holongi rohai gudang. Gabe surplus holongi rohai di tonga-tongani keluarga nami, di tongani huriam, nang di tongani masyarakat pe. Ati pe di tongani huriam gudang doaka penderitaan, aka permusuhan nahwalami hami, siad duru ni huriam, soni nang doho siat tonga-tonga ni sesama hami pe. Ajari hami aliamang,
menjadi orang yang berlapang dada, menjadi orang yang berjiwa besar. Ati pesi patah hati do ayon nami, pojok pikir do roha nami, aleunang masohot tami lau makkaholong yakkan nasida. Ima taddani nasisiam mohami aliamang, jelas jadindo taddaun ni halak kami, pabuwa sihut toko, laus duhut nasida makasi holi, holong ni roha na belgei na bersumber siako, gabe tertai tong nasida di haluaon na pinatopam, marhite-hite hamamatem di hau pinar silangi. Jalo matang yang nami, holam mangasahon asine roham, di bagasa Yesus Kristus nang manesa dosa nami. Amin. Maredde mahita sian nomor 120 tolu, ayat sada dohot tolu, laos tapasahak ma peliata. Haleluya nasaroha majalahi damai dopa Yesus napasada tolong ni rohatai ai ibana douluka kita doruas naik Tuhan Yesus do guruta kita siseanai. Sai pasada ale Tuhan akan porseai asa masih holongan songon nabi-nabi di bagasan hasil dongan hidup pinangidomi sai padumu akta dongan katutu sinodami. Mauliate mata pasaha tutuhatai nang mangaliaw patit na baru ima holong ni rohai. Atong masih haolongan mahita songon nauk pinatupa na makaholong hita. Masih haolongan mahita asa tung ditadahalak kita sisean di Tuhata Yesus. Mauliate matho ali Tuhan nami nang makaholongi hami. Patupa mahami gabi si parholong di tonga-tonga ni Portibion. Di hamamasa ni parukilon ni bangsot ta doho huriot ta bason, tarbahek kita do masih apulan, jala masih hehean, mulut takas kita masih haholongan. Pati holong ni rohaima tapeop toktong, asatung denggap pernguluat ta. Laos taingok mahatan itu hatta Yesus, alai di haholongi damangido na holong roha diau. Aupe, holong do rohaku di ibana, jala papatarokku maau tu ibana. Atong borhak mahita patupa holongi, madalani tatanan di ngulune baru new normal life di tonga-tonga ni Portibion. Patik nai baru hulehon Tuhamu asa masih holongan hamu sama hamu songon holong di rohaku maradon pon hamu sianon dari tanda lagamu siseaku molo hamu masih holong sianon dari tanda lagamu siseaku molo hamu masih holongan. Tatangnya koma peleata.
Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sililon na denggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa atami masyanan ni lehomi tuhami pelian nami tuho. Sa jalo may gabiwap na husus di julom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon, pati bulok karajaw mo dito nga tongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami godang ni sileleom itu hami. Asalam girigir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banua gijang, say pinarbadiya magwarmo, say Roma harajawmo, say saut malomone roham, di banua tongaos songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa daryon hangulwa siapari. Sesa madosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to giho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jala di ramoti tu hadde batama ho. Di sodako tu hadde batama buhina tu ho jala asi marohana midaho. Di dopak ko tu hadde batama buhina tu ho. Jala di pasaor homma damena tu toddim. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Salam. Haholongon siang hijang asli rohana hoti tupali asini roha sai domoti rohaki Jesus nago kasih roha tolongoni ban malua ban martua amina tahu tani Lehoto di holongon tu parohana bojo baga-baga adameon saat bantu hamion Jesus Alpha nang Omega bonani hapor seang sai pada maka dosa sai pada hamion